pain at arthritis, mag-Artresen. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uyada ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Magkiribahan kita, maghinagyo asin magantabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning, Bicolandia. Welcome po sa tuyang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ini po mga tungang ang panglima na episode kan sa tuyang programa. Hatod po ini sendo kan Department of Agrarian Reform Regional Office number 5 asin proyektong split digdi po sa tuyang rehiyon na pinamamayuhan po ni Regional Director Theodore Sindak. Ngunyan pong pagkaaga, panibago na naman pong istorya sa tuyang madadangog, hindi po sa tuyang programa, sharing po sa mga istorya na nadagog nyo kan uminaging episode, hali po duman sa probinsya kan Sorsogon. Pero po ngunyan pong aga, duman po kita mga tugang sa probinsya nin Camarines Sur, no? Ang Camarines Sur 1. Sinda po sa tuyang feature story ngunyan, hindi po sa tuyang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ini po ang sendong kagraryo Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Kaya ngunyan pong aga, bisita ta mga tugang an Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Kandar, Camarines Sur 1. Pero introduce ko muna po sa Indo Consisay siya. Ang saya po mga tugang na academic journey, ano? Bilang sarong dedikado na public servant, nagpumpo siya din pag-aadal nin agrikultura, duman po sa Central Bicol State University of Agriculture. Kunahin po habang pagkatapos kayan, o bago niya po, o pagkatapos kayan, nakuha niya po ang Bachelor of Laws degree duman po sa University of Nueva Cáceres. Sering man, siya po mga tugang saro po dahilan sa sayang commitment sa public service, nakuha niya po ang Master's degree in Public Management, major in Rural Development. Ayo po ang nagpakusog kan sa iyang mga tugang na dedikasyon sa pagserbi sa komunidad, asin po nagtao po nin empowerment sa tuyang mga parauma. Ang sa iya pong career sa public service nagpoon po kang 1985 bilang Agrarian Reform Technician, asin po dahilan sa iyang higos asin dedikasyon, siya po mga tugang na promotulo sa sarong posisyon kunay nagserbi po siya bilang Senior Agrarian Reform Program Technologist from 1989 to 1986, asin po Municipal Agrarian Reform Officer kang 1996 asin hanggang 2018, asin siya man po ang naging Chief Agrarian Reform Program Officer 2018 to 2021. Sering man po mga tugang sangunyan, siyang namamayokan Department of Agrarian Reform Provincial Office of Camarines Sur 1 bilang Provincial Agrarian Reform Officer 2. Kunain po, nagpapadagos sa trabaho sa Department of Agriculture para ipagpadagos sa Department of Agrarian Reform para po sa pasisiring sa excellence and sustainable growth kan sa tuyang ahensyang yan. Siya po nakaresibi man iba-ibang mga outstanding leadership recognition. Asin po, dahil sa sayang trabaho, nakaribis siya po ng iba-ibang mga kadakol na mga accolades sa saya pong karir bilang opisyal kan sinabi ng opisina kan gobyerno. Sa ngunyan po, ang DAR Camarines Sur 1, padagos po na naka-focus sa paghatod nin mga bago, mga innovative solutions asin para sa pagpakarhay asin pag-improve kang buhay kan sa tuyang mga agrarian reform communities. At sa tuyang mga tugang na bisita, iyo po si Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, DAR Provincial Office of Camarines Sur 1, Kaagraryong Rick Garcia. Maray na aga po sa imo Kaagraryong Rick. Welcome po sa tuyang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Maray na aga man po sa imo Kaagraryong Henry. Maray na aga sa buong audience kang DCGB Legazpi
na nadadangog sa buong runa kang rehiyon asin sa luwas pa kang Bicol region. So, maray na aga po sa Indogabos sa mga naghihinanyog, sana nasa maray kamong kamugtakan ngunya na aldaw. Na aga. Yes. Salamat po Kagraryo Rick. Taon may mga kahaputan kita sa satuyang pamayo mga tugang kan Kamsor 1 DAR office, no? Anong saro po sa iti-feature tangon yan, iyo po mga tugang an Familia na Orlanda, ha? Tawan ko nakamaki-short background, may kinaaraman po digdi. Ini po, ang saro pong nagangara na Perfecto Orlanda, iyo po ang CLOA holder, asin po nagadaan kan 2018, no? Dahil sa pag-asa na sayan makukatabi ang 3 hektarya na daga duman sa Patong, Pamplona, Camarines Sur, kasarabay po an sa iyang mga aki. After 13 years, an Orlanda, itong Orlanda na magturugan po sa iyang mga aki, naka-receive po din individual titles, ano? Siraron po kan CARP, nayaon po sa barangay Patong, Pamplona, napigbara nga po sa iyang mga aki. Lalo nando ang aki niya, nayaon digdingon yan sa tuyang programa. Dahil ang kansiring na bagay, mga tugang, ang sa iya pong pitupang tugang na nag-edad nin 62 hanggang 73 anyos na mga farmer, buhay pa po hanggang sa mga oras na ini. And saro po sa naukudang kudigdi sa inda bilang parte kang legacy ninda, iyo ang naka-impart nin values, asin po ang espiritu nin pagtatarabangan bilang sa buhay ng tao na iyo po ang ipinaghiras sa indakan sa iyang ama. Entod-tod po mahiras ninda iyan hindi po sa tuyang programa. Kagraryong Ninita Orlanda, good morning po sa imo. Pagkikontabikan sa imong microphone. Maray na hapon po. O maray na aga po. Maray na aga po ka-agraryo Henry. Yes, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. And also sa iya pong tugang si Kagraryong Jose Orlanda, saro pong 71 anyos. Maray na aga po sa imong Kagraryong Jose. Maray na aga man po, agraryo Henry. Yes, salamaton po sa oras nito sa DCGB. Na-inspire ako kang edad nindong dua. Magayon ng sa indong edad. Tod baka lamang maaraman ta kung natataw may nabutin na sa araw ka na edad. Alright. Inutong ko tabi si Parpo, tabi si Kagraryong Rick Garcia. Kagraryong Rick, pwede po mahiras mo sa mga paraantabay ta kung ano po ang mga pig-orgulyo na komplisimiento kan DAR, Kamsor 1, ka nakaaging taon para po sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Orog na po so nasa iralang kang proyektong split. Baka po pwedeng i-share mo sa mga paraantabay ta mo niya. Maray na aga tabi ka Henry. Ang naging accomplishmento o trayumpo kang Department of Agrarian Reform Camarines Sur 1 kang nakaaging taon, iyo po ang inot itong pag-distribute meaning titulo sa 511 Agrarian Reform Beneficiary na yaon mismo si Presidente Bongbong Marcos. Siya mismo ang nagtao kang mga titulong ini. Kang Disyembre, may naito rin kaming 99 titulo sa Agrarian Reform Beneficiary. So nagtototal kami ng 610 last year. May total na 856 hektarya ng daga. Ang pangadua po, nag-distribute din kami ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage or COCROM. Ini po priority programa ni PBBM sa ni Secretary Estrella na burahon itong kautangan kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiary, kautangan sa pagbayad sa daga sa land bank asin sa may sadiri, nagkakantidad po inining 173 million. Kaya maswerte ang sa tuyang mga parauma sa Camarines Sur 1 kang pinaligtas na sindakan sa indang mga kautangan. Ang pangtulo po, para mapadagos ang pag-asenso kang mga agraryong beneficiaryo, ang DAR Kamsor 1 po naka-distribute ng farm machineries and equipments kan last year ng more than 3 million. And nagkaigwa din kami po ng 10 farm to market roads. Nagkakantidad ng 268 million para ang mga produkto kan mga paraoma madara direkta sa merkado. Na po. Ang pang-apat, ang DAR Kamsor 1 sana. So only in DAR Kamsor 1 na siya ang nag-i-implement kang priority project na CSA
itong anong apod kani CSA Smart Agriculture so iyan worth 10 million po yan sa dahil yan sa espersos ni Undersecretary Ninya Taduran na taga na Bicola naman po so iyan ang 10 million yan po ang may mention kong mga akomplishmento kang nakaaging taon. Opo, salamat po Kagrario Rick sa po sa kasimbaganan. Kalagad na pag-araman mi po, nakamo pa lang dyan sa Kamsur, igo po ki taglay na Dar, Kamsur, 1, Move as 1. Yeah, naiban sa imong tagline ha. Ano po ang but sabihon kay ni asin ano po ang gusto nyo ipaabot na mensahe kan sa imong tagline na ini? Ayo tabi ka Henry, ka-agraryong Henry. Igwa talaga kaming tagline na Dark Kamsur 1, Mubas 1. Ini pagirumdum sa muya, naggabos kami sa Dark Kamsur 1, pagkasararong maghiro para maipaabot ang mga tabang, mga suporta sa Agrarian Reform Beneficiary. Then, dahil digdi, nabisto ang Dark Kamsur 1 sa maray na pag-iribanan, sarong elemento para mas maparahay mi ang pag-deliver kan sa moyang serbisyo sa tulong major program. Inot, Land Transfer Security Program, ini po sa programang ini, igdi pinoproseso ang mga titulo kang mga parauma, kang agraryong benepisaryo. Then pangadua, Agrarian Reform Justice Delivery, kung saan kung may problema ang mga benepisaryo ta, natatabangan po igdi, kung may agrarian conflict, siya rin ang nag-handle kayo niyo para mas mapabilis ang pag-implementar kang programa. Ang pantulo po, ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program. Hindi man po naniniwala ang Department of Agrarian Reform saka si PBBM, si Secretary Estrella na kung daga sana masakitan mag-asenso ang satuyang parauma sa tuyang beneficiary. Kaya po ang talaga ninda ning suporta. Kaya iyan po ang 3 major programs na idinideliver ming serbisyo sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Yes, opo. Kagraryong Rick, katakod po kan pag-move as 1, kan Dar Camarines Sur 1. Ano po ang saro sa pinakamagayon na istorya na triumpo na pwede mong maihiras sa tuyang ngunyan na naging epekto po dulot kan sa tuyang mga programa? Ayan, kahin ka Agraryong Henry, ang istoryang matriumpo, under sa Project Split, support to parcelization of lands for individual titling. Kaibanan ko po ang pamilya kang Orlanda na natawan ning titulo sa laog ning lampas sarong dekada sinda naghalat. Sa wakas naresibin ninda ang titulo. Pamana ini sa inda kan sa indang magurang na si Perfecto Orlanda na iniyaon sa patong. Natawanan sindang titulo maski ini nagkabaranga na sinda nagkukultibar bilang sarong pamilya. Pinapadagos din ninda ang ligasiya kan sa indang ama na pagmakulog sa komodidad na pag-abot kang pag-ani sa parte ni pag-ani nagtataon ni sinda ning tabang sa mga kaibanan nito sa barangay. Ini pong istoryang ining masasabi tang istorya ning pag-asenso dahil sa reformang agraryo. Yes. Taon-taon po may madanangog kita ka ng mga testimonies kan pamilya Orlanda. Pero ngunyan ka-agraryong Rick, ano po ang mga nagpapadagos na lakdang kang Dar? Asin ano ang sa inyong prioridad para po sa taon 2025? Ka-agraryong Henry, sa taong 2025, padagos ang Dar Camarines Sur 1 sa pagtaoning kalidad na serbisyo sa sayang Agrarian Reform Beneficiaries. Sa ngunya na taon, mas nagdagdag ang samuyang, naglangkaw ang samuyang target sa registration, redocumentation, and distribution. Sa redocumentation, igwa kaming target ning 8,179 hectares. Yan sa redocumentation po, preparasyon yan sa paggibo ng titulo sa satuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Then, ang registration target mi po, siring man kan distribution ning title, inaabot po yan ng 8,204. So, medyo dakulaon talaga ang target mi sa taon ini. Ang kagayonan kani,
mas dakol kaming maaabot na mga agrarian reform beneficiaries. Yes, opo. Salamat tabi Kagraryong Ricardo Garcia, Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office sa Camarines Sur 1. Kasi bago sinabi po ni Kagraryong Rick mga tugang na ito ang saro sa igwa siya pinakamagayon na gustong ihiras lalo na itong mga trayumpo kan sa iyang opisina. Kaya yaw po digyan magtugang na si Nanay Ninita, no? Maria Ninita Orlanda, saro pong 73 anyos para maghiraskan sa iyang eksperyensya. Nanay Ninita, Kagraryong Ninita, maray na aga po sa imo. Maray maaga man po sa mga nagdadagong sa DCGB, Digaspi, at maray na daw man po Apo. kagraryo. Yan, alright. Salamaton pong maraya, Nanay Ninita, Kagraryong Ninita. Iapot ko lang po sa imo, sa suma total po, Kagraryong Ninita, pira po na titulo, ang sa indong napagbaranga-banga sa kabilo na sakop ka na sa indong pong minana, sa pagkagadan po kan sa indong ama. Ang titulo pong ini, kaysa po nakapangaran? Ang tulong titulo po, ay nabanga po ang tulong titulo sa naanay pangalan sa tulong magturugang. Yo po si Felix Orlanda na iba pong 10 saro may kabangang hektarya. Apo. Hindi man po si Jose, iba man pong sobrang sarong hektarya. Okay. Po kaya, sa 5 magturugang, ako na po ang nagrepresenta sa inda kan 10 kabangang hektarya. Yes, thank you po, Kagraryong Ninita. Dagdag ko pong hapot, pero pong taon po ka muna naghalap bago po nindo na-receive na magturugang ang individual na titulo, as in, pirang hektarya po ang kabilugan na sukol kan sa indong daga. Lampas pong 10 taon kami bago mi nakamtan ang mga titulo mi po. Sa kabilugan kan 3 hektaryang daga kan sa muyang ama. I see, okay. Ano po nakatabag ng bar tabi, Kagraryong Ninita? Ang bar Camarines Sur po sa Indo. Kasi paano po kamo natabangan ninda sa pag-asikaso, tangani na danay po na maabtan po kamo nin sa diring titulo? Sa tabang po kang Camarines Sur 1 sa muyang sa tabang ko kang Camarines Sur 1 sa pamamayo ni Corporal Rex Garcia, saka po ang Dar Split, Opo. napadali po si pagsukol sa pagproseso kan mga dokumento para ko makuha mo tulo sa samuyang titulo. Iyan, opo. Ito pong daga na napaduman po sa Indo. Ano pong mga pigtatanom as nakukuha pong produkto po nindo gikan sa mga daga na yan? Sa inot po ang pinakang mi duman ang paroy, pero po may mga tanong pa kaming nyug. Ang mga po yung prutas mi duman, iba-iba pong klaseng ang batag, iba-ibang klase yan. Tapos may santol, may mangga, may avocado, may kakao, Wow. may matis, Dakulong pa lang kamong na. aranghita po, may lukban, may ano pa to. Oh. Basta po kadakol pa duman. Kadakol na mga pwede po duman sa Indo. May po duman, may ugob, may langka, Oo. may bungkukan, Yeah. kamuting kahoy, Iso. may kamuting kamang, Oo. may pitsay. Wow. Oo. Bago po pag inubos man, mga sarong oras kitang oron di Nanay Ninita, Kagraryong Ninita. Salamaton na, namin sa imong information. So talaga. Sige, maduman po kami sa Indo para Sige po. makahiling lamang kang produkto yan. Alright. Kataning ko si Kagraryong Jose. Yan. Orlanda. Pero sa edad mo tabi ka, 71 years old. Yan. Maray na aga po sa imo, Kagraryong Jose. Maray agaman po sa imo, Agraryong Henry. Yes, salamat po maray. Alright. Sabi po ni Nanay Ninita Kasabago, sabi ni Kagraryong Ninita, sarap po kamo sa nakareceive ni individual na titulo na nakapangaran po sa imo. Iapot ko lang po ko, pero pong iktarya nindagaan na pa sa imo tabi, Kagraryong Jose. Nabilang pong saro, kagawadan. Oo. Okay. Pero pong iktarya? Sa nabilang pong saro, Ayon, okay. Ano-ano po ang mga pigtatanom ta sa sendong kadagaan? As in, ano po ang produkto na makukuha duman? para man po Mhm. sagkod may
mga tanam-tanam po kami dumaning Opo. prutas, araw po kaning mangga, may nyug man po. Yun lang po yan, hagod may mga gulay-gulayon man, naday na po babakalon. Yeah. Yun lang po yan, agraryo. Yeah, Yun. alright. Okay. Pwede po ngahira sa mga nag-antabay ngunyan. Sa mga nakaaging taon po, ano po ang mga maikonsiderar ta na pinakamagabat na problema tabi ka agraryong Jose na sa indong nahampang, belang po sa imo, kundi urog na po ito na sa indong bilog na pamilya. As in, sa mga magturugang, kabuk mo magturugang. As in, paano nyo po ini pinagtarabang-tabangan na malagpasan? Ay, iyan po, nangyari po yan, kalamidad na yan. Taday po yan, dahil po talaga maiwasan sa talaga man po ninmal na Diyos talaga yan. Pero ang totoo po, si mga problema mi po duman, kung may pagkakasararo man po kami mga magturugang, magyan man pong naresolbiran mi na makuha mi ito magayon na solusyon. Kaya sa ngunyan po, tinaknin man na Diyos, solve naman po ang problema mi duman sa nangyari itong nakaagi pong kalamidad. Ayun. Okay. Ano pong mga daita malilingawan tabi ka agraryong Jose na legasiya kan sa indong ama bilang parauma na sa indong inuorgulyo na sa gungunyan natatawang undra kan mga tao lalo na pa sa indong lugar? Ay, anday ko po malilingawan sa sakmuyang mga magurang, si Maray na pagpadara niya sa samuya, sa ngunyan po, igwaman po kaming pigirimdum sa iya ning winalat na lalo na po ini yung daga na pigmana sa muya, sa good, iyan pong Maray na pakikuy niya sa kapwa niya, man po kinari pigarog niyan. Kaya sa madaling sabi po, maski po, mayroon na po itong mga parents mi, kung niya presente po, kung tiga-arog ni po ito, salamat man po gaya sa muya, kami, tiga-arog ni si sitwasyon kantong sa mga magurang. Oo. Magayunon po sa naiwalat sa inong legasiya kang ama mo, ano? Opo, salamat, maray man po. Yan, mawawalat niya pa sa indo. Opo. Oo. Gura, paano po ang sa indong ama na kuwang kamugari na nahurma kamo bilang sarong mga paraoma na kamo ang tagapagmanangon niya natawan ng kamukilote kandar. Kuyang po, dahil po duman nga din sa kuya na ito, pagtaw sa mga ning titulo, dako daw ni pong pasalamat. Yan na ariglar na po si Dagami. Talagang nakasiguro na po kami na talagang iyan, di na po yung kuya nung po ng iba. Yeah. Gusto may sabihin, kapusugo na po kami biga kaputan. yes. Gusto sabihin, itong pagtsaga ka na maamuta ni kay kagraryong needs ni Nita. Gusto sabihin po, sa pagtsaga ka na nindo, nagbunga ngun yan, di ba? Namata man ang kamukilote, kang gobyerno. Yes, sige po. Oo. Ito pong manggurang ni mabuotong tao. Madaling ranihan. Oo. Yung po kanyan matinabang siya sa mga tao. Saka matinabang siya, pila lang po kang kwarta. Oo. Sa kabus na bagay na pwede ng insuhon, ang tao, ala ni sa iya. Ay. Mahilig po siya sa kaugmahan. Ang mga po, si mama sa si papa, mahilig po siya sa kaugmahan. Kaya ang mga tawa, ala ni sa iya. Iyo so namana nindo ang hangan ngunyan, kamo naman. Iyo man po, pag kami lang duman, talagang kung napapabilo po kami, talagang palibasa ang harong dinabot na ninika. Bilo po kami duman kung ano ming gustong libo na kaugmahan, bilo lang po kami. Oo. Ito po napigtara mo na tabang sa ibonik sendo ni kaagrara yung Rick na mapasendo ang titulo. Diba? Ito, apigma utal rin doon ka ito, ngunyan nindo inin na nahilig ang kaliwanagan na magkakaigwa pa lang kamukilote na sa dire. Iyo po, ngunyan bilang naliwanagan mo Kayo, kasi sarado sa ka diri paghalat, ko. ano? Oo, okay. Tabi, kagaral yung Rick, balikan ta ka po, masigwe lang kita. Paano po sunaging proseso kang pagtabang mo sa pamilya Orlanda na mapasenda po ang lote? Baka maka-inspirar ini sa ibata po na mga mga nagdanagog po ngunyan, tabi, kagaral yung Rick. Opo. Ang proseso po kayan, itong pigdumanan sinda, pigkuhan sa indang titulo, as kang okay na magka-interview na sinda, pig-conducer na si pag-subdivide kang lote. Yeah. Kang paka-subdivide kang lote, ma-aproban si plano, Opo. medyo halawig ba na proseso? Yes. Tanaagi sa ibang ahensya, sa DNR, saka kami nag-generate ka title. So, ini-interview man sinta, iniling si qualification nila,
kung talagang sinda sincero, desididong, Opo. gibong produktibo si daga. Yes. Kan makumbinser kami, pinagibuan mi na po sindang titulo. Yes, very good. Okay. Nanay Ninita, muda kaagraryong Ninita and kaagraryong Jose. Ngunyan po, halimbawa, nabubuhay pa po ang sendong ama. Ano? Ano po ang sa imong mensahe tabi mo na kaagraryong Ninita sa imo tabi na ama? Halimbawa, buhay pa sa ngunyan, nagdadangog sa ngunyan. Ano po ang sa imong mensahe sa imong ama? Ay, magkakatabi ka microphone mo tabi ya. Ang paabot ko lang po sa sakuyang mga magurang na talagang di malilingawang kan mga tao, mga tugang niya, saka mga aki niya, sa gabos pong kataraid mi. Basta gabos nakakabisto po sa iya, di po siya malilingawan sa karahayan na ginibo niya. At saka po lalo na, hindi daga na pigpamana sa muya, dahil niya man po pigpabayaan para sa sayang pamilya, sa maabot na panahon, naigwas kaming mapapagkakitaan kasamuyang hanap buhay. Yes, apo. Salamat po. Ikatabi kaagraryong Jose. Halimbawa, so ama mo nagdadangog niyo sa ampangan mo, buhay pa siya. Ano pang mensahe po nindo? Siguro po, ugmaman po ako dahil ang ama ko, maski sa ngunya na presidente po, buhay pa siya baga. Dako namin pong pasalamat na sa ngunyan pong presidente, nakakasuporta pa po siya sa mga dawa. Bako na po sa gibo, sa advice na lang po sa mo, dako na pong pasalamat ni. Na si dahil naaraman niya dahil magurang ni po sinda. Yung man lang po tabi. Yes, salamat po. Alright. Agraryo So, dyan. kagaryong Ninita and kagaryong Jose, siguro po, ang pagkakataon na hagadan ta kamunin mensahe kung di pang gusto nindong pasalamatan o ano pang mensahe nindo sa gabos, lalo na po sa trayumpo na sa indo pong na kuangunyan, lalo na po sa indong mga umahan. Ano po ang sa inyong mensahe sa mga dapat natong taonan din magkakanigo na pasasalamat? Ako po inot na nagpapasalamat sa Diyos. Sa tatuya pong Presidente Ferdinand Marcos Jr., sa tuya pong Secretary Conrado Estrella III, saka po sa mga tagadar na pinapamayan po niya ni pinapamayan po niya ni Parpo Rex Garcia na napadali po sa muyang pagproseso sa mga titulo. Alright. Sa mo tabit kaagraryong Jose, kasi pang gusto mong pasalamatan asin mensahe po sa tuyang programa na kunya digwa na po kamo ko sa diring lote and titulo. Ang sa kuya man po masabi, araw man ang po kanya yung gustong sabihin ni Nini dahil siya po, matuami, pwera po kayan. Lalo na po ini yung sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos. Yes, yes. Sagod si Secretary Estrella III. Si Kwan po baga, sa tuya po bagang regional director, si Director Theodore Sindat. Diba? Tiga Sadar, regional office. Oh, lumis mo man po yan. Oh, yeah, opo. Yung, Siya na po tayo. yeah. Yung kanikuan, yung amo ni, ni Kagaryong Rick. Okay. Sige po, alright. So, may gusto ka patabi ka sabi? Dahil na po. Dahil na, okay, sige po. Salamat po na malay. Alright. Hagada na po mga tugangin mensahe. Ang sa tuya, tabi na Parpo. O yan tabing pagkaaga, si Kagaryong Rick. Kagaryong Rick. Sa mo pang mensahe sa mga nag-atabay mo niya. Okay. Kaagraryong Henry, dakula ang sa muyang pasalamat ang Dar Kamsurwan sa pagtaoning unra sa muya na maibintilar o maipabalangibog mi ang sa muyang accomplishments asin mga gigibuhon sa 2025. And nagsanad sa paagi kan sa indong media platform dakol na naintindihan ang satuyang mga agrarian reform beneficiaries or mga nagdadangog para mas maintindihan nila ang programa. And siyempre, kung bakong po dahil kay Presidente Bongbong Marcos and Secretary Estrella, dahil may mga daaboto ng araw kaning accomplishment Yes. na maabot ang mas dakol na agrarian reform beneficiaries sa kanayunan. Ano po. Then, para sa padagos na pag-asinso, ikurahaw ta ang sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo.
panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po, Kagraryong Rick, sa imong magayon mensahe ngayon na pagkaaga. Thank you, Tabi, Kagraryong Jose, and Kagraryong Ninita, sa inyong pagbisita dito sa Salamat din po, programa. Agraryong Henry. Yes, kape asin baretang agraryo. Ano yung Agraryo. pamilya Orlando, mga tugang. Abangan po graray sa masunod na edisyon sa rupang programa, sa rupang feature story nato sa kape asin baretang agraryo. Hato pwede sa inyong mga tugang kan Department of Agrarian Reform Region 5 asin po kam project split o proyektong split dito po sa Bicol Region. Salamat po kasi anong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Nagsasabing Henry Maceda po, sulong agraryo. Sa imbong dadako, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Radyo Balagon Kaito.